Imeruersaatit puukui ukiortaamiit aatsaavissuaq Qaanaami utertinneqarsinnaalerput. Eqqaavissuarmilu puukunik katersisoqariarluni aamma utertitsisoqartarsimavoq. Ukiortaami taanna malunnerpoq arlallit eqqaavissuarmi puukunik katersueqqakkiartornikuugami. Aamma utertitsigunarput. Allaat aningaasarpaalunnguanik ilai pissarsisut tusarpagut. Pingasunngornervoq januaarip qulingani Qanorooq aallartipparput, qulequtarisarput kingusinnerusukkut tikissavarput, allamilli aallarniuteqassaagut, isiginnaarluarisi. Toqqissisimananngilaq annilaanganartarpoq. Meeqqat angerlarsimaffiup avataanut inissinneqarsimasunut sumut takornarialerisumit Nuuk Outdoorimit paarineqartumut anaanaasoq taama oqarpoq. Panimmimi 14-inik ukiullip Nuuk Outdoorimit paarineqarnera ernumassutigisarpaa. Kommuneqarfik Sermersuup meeqqat angerlarsimaffiup avataanut pinasuartumik inissinneqartut nunaqarfimmi kapisilinni illuaqqani najugaqartissimagai KNR-ip juullip ukiortaallu akornanni saqqummiuppaa. Takornarialerisut suliffeqarfiat Nuuk Outdoor meeqqanik paarsisuusoq saqqummiunneqarpoq. 14-inillu ukiulimmut anaanaasumut tamanna isumaalunnarsimavoq. Toqqissisimanartanngilaq, annilaanganartarpoq. Taava meerarput isumaalugisarparput. Maren M. Carlsenip pania angerlarsimaffiup avataanut inissinneqarsimasoq takornarialerisumit Nuuk Outdoorimit marsimili paaqqutarineqalerpoq. Maren M. Carlsen panimi qanoq inneranik, qanoq paaqqutarineqarneranik allanilluunniit pingaarutilinnik qanoq pisoqarsimaneranik paasitinneqarneq ajorluni oqaluttuarpoq. Nalunaarfigineqartanngilanga sumunnassasoq sulersoq, soorlu massakkut naluarput. Nammineq aamma naluara kapisilinnukaqqissanerluni. Maren M. Carlsenip qitornani ukiumut amerlanerpaamik marloriarluni, tassa aasaanerani juullikkunilu ilageqqusaavaa. Ulluinnarni paasissutissinneqarneq ajornermi saniatigut pinartoqarsimatillugu Nuuk Outdoorimiit aamma paasitinneqartanngilaq. Assersuutigalugu arlaannik pisoqarsimatillugu paniata nammineerluni arni saaffigingaagagu arnaata panimi paarsisui sianerfigisarnerarpai. Soorlu panini imminut innarlersimatillugu sulisut sinnerlugit iliuuseqarsinnaasannginnami isumaaluttarpoq. Kilertitersimalluni sianerama sulisuanik isumaalugalugu sulisuut uata nipinik annaagaarlugu misiginneqataarpalugani saassussereerluni kilertiteraviit soorlu tamakkuninnga. Meeqqat angerlarsimaffiup avataanut inissitat takornarialerisumit Nuuk Outdoorimit paaqqutarineqarnerat anaanaasup isumannaatsuusorinngilaa. Taassumali ernummata taannaannaaqqajanngilaq. Paninimi atuartanngimmat siunissaa aamma ernummatigalugu oqaluttuarpoq. Oqartussaasuni sumiginnarneqaannarnera, atuartinneqannginnera, ilikkagassarpassuit, pikkoriffippassuit, asuli atorneqannginnera sakkortuvoq taanna. Kommuneqarfik Sermersuup KNR-imut ilisimatitsissutigaa Maren M. Carlsenip qitornaa Avannaata Kommunianit Nuuk Outdoorimut inissinneqarnikuusoq. KNR-ip Nuuk Outdoorimeersut oqaaseqartinniaraluarpai taakkuali ilanngutassiap suliaralugu naammassiffissaani suli akissuteqanngillat. Illersornissaqarfiup Issittumi umiarsui alapernaarsuutit Ejnar Mikkelsen aamma Knud Rasmussen qamutilinnut aqutsissuteqannginnerat pissutigalugu ukiuni 15-ini qamutilittarsinnaasimanngillat. Umiarsuit alapernaarsuutit Nunatta Savalimmiullu imartaani alapernaarsuinissamik oqartussaanermillu atortitsinissamut siunertaqarput. Taamaaliornissamullu 76 millimeterinik M85-inik qamutileqarnermik sakkut atorneqarput. Taakkuli ukiorpassuarni takussutissaannaapput. Atornissaanummi aqutsissut ikkussorneqarsimanngisaannarpoq. Aqutsissuteqartinnagulu qamutillit iluamik atorneqarsinnaanngillat. 64 09 Nord. Illersornissamut ministereqarfiup sakkutuunut aqutsissutit svenskit suliffeqarfiannit Saabimit 42 million koruunilerlugit pisiariniarlugit aalajangerpaa. Folketingip aningaasaqarnermut ataatsimiititaliaa 2015-imi ilisimatinneqarpoq. Illersornissamut ministerit DR-imit apersorneqarnermini ilaatigut ima oqarpoq: Nassuiaatissaqanngilanga 2015-imi aalajangiinermik naammassinnittoqarsimannginnera uanga aamma ajoraluartumik uissuumissutigaara, Troels Lund Poulsen DR-imut oqarpoq. Kunngissaq Frederik sapaatiuppat kunnginngussaaq, kunngissallu nulia Mary uini kunngissaq Frederik kunnginngorpat dronninginngussalluni. Tamatumunngalu atatillugu Namminersorlutik Oqartussat kommunit innuttaasullu Kalaallit Nunaanniittut sapaatiuppat erfalasumik amusinissaat kaammattuutigaat. Namminersorlutik Oqartussat taakkualu ataaniittut suliffeqarfiit erfalasorput atorlugu sapaatiuppat erfalasulissasut Naalakkersuisut nittartagaani allaaserineqarpoq. Imeruersaatit puukkui ukiortaamiit aatsaavissuaq Qaanaami utertinneqarsinnaalerput. Tamanna alutorsaatigineqarluni ukiortaamiit puukkorpassuarnik utertitsisoqarnera innuttaasut maluginiagaasa ilagaat. Eqqaavissuarmi puukkunik katersisoqariarluni aamma utertitsisoqartarsimavoq. Qaanaarmiut ileqqoraat ukiutoqqami ukiortaamilu timersortarfimminni ukiortaarisiortitsisarlutik. Qaanaamilu innuttaasut ilaat Mads Ole Christiansen ukiortaami ima maluginiagaqarpoq. Maluginiagara tassa siulleq aqaguani timersortarfimmi eqqaa ataasinnguamilluunniit puukkoqanngilaq. Siornatigut puukkorpassuusarnikuusut. Ukiortaareersoq ima utertitsisimaneqarpoq. Eqqaavipput silamiittoq. Aamma eqquteriarlugu puukkut katersoriarlugu saloriarlugu utertippugut. Utertitassaaleqisimanngilarmi. Tassa puussiarsuaq qaamasoq ulikkaarlugu utertitsivunga. Takuakka ilavut puussiarsuaq qernertaq arlariarlugu utertitsivut. Siornatigut imeruersaatit puukkui Qaanaami utertinneqarsinnaanngimmata eqqaavissuarmut eqqaanarneqartarsimapput. Avannaata Kommuniata Qaanaami innuttaasunut sullissiviani sulisut ukiortaareersoq Qaanaami allagarsiussaat una Facebookikkut ingerlaartinneqarpoq. Puukkut qanganitsat eqqaavissuarmi katersorneqariarlutik pilersuisumut utertinneqartalersimagaluarput. Tamannali unitsinneqareersoq innuttaasut sullissiviani allagarsiisut uppernarsarpaat. Tamanna Qaanaami pilersuisumiit oqaaseqarfigineqarusunngilaq, Qaanaamili innuttaasoq tamakku pillugit tusagaqarsimavoq. Ukiortaami taanna malunnarpoq arlallit eqqaavissuarmi puukkunik katersueqqakkiartornikuugami. Aamma utertitsigunarput. Allaat aningaasarpaalunnguanik ilaat pissarsisut tusarpagut. Tassa iluatsissimagunaramikku uterteqqassimagunarpaat taava taamanna aningaasannalaartorujussuullutik. Kisianni tassa inerteqqutaalerpoq. Qaanaamili imeruersaatit puukkuisa utertinneqarsinnaalernerat qanoq kinguneqassanersoq qularutigineqanngilaq. Aasalernerani, aputit aalernerani suutuani puukkorpassuit nueralertaramik. Suutuani puukkui sumi tamaaniittuaannarnikuummata. Aamma paajapuukkui. Taava naatsorsuutigaarput aamma ilimanarpoq. Eqqiluinnaruissuanngussasoq illoqarfinnguarput. Ukiortaareerneraniit puukkut qanoq amerlatigisut Qaanaami pilersuisumut utertinneqarsimanersut pilersuisumut paasiniaraluaratsigu tamanna ullumikkut iluatsinngilarput. Ecuadorimi TV-kkut nutaarsiassat ippassaq aallakaatinneqaleruttortut angutit sakkulersorsimasut aallakaatitsiviusumut isaapput. Angutit sakkulersorsimasut qunusaarigaluartut isersimaneranni inunnik ajoqusertoqanngilaq. José Adolfo Macías Fitumik aamma ilisimaneqartoq Ecuadorimi ikiaroornartulerisartut pisortaat ulorianartutut taaneqartoq parnaarussivimmiit isumannaallisarluakkamit sapaatip akunnerata naanerani qimaareersorlu Ecuadorimi sukannersumik naalakkersuineq atuutilerpoq. Innuttaasullu unnukkut nalunaaqutaq 11-ermiit ullaassakkut nalunaaqutaq tallimat tungaanut anisassanngitsut præsidentip paasissutissiissutigaa. Tamatuma kingorna nunami pissaaneq kikkut tigummineraat apeqqusernarsisoq DR-ip Amerika Kujallermi tusagassiortua Christian Almblad naliliivoq. Præsidenti ilumut akiuussinnaava? Pissaaneq ikiaroornartulerisut naalagaaffiulluunniit tigummineraat kikkullu nukittunerunersut maanna nalornisigineqalerpoq. Christian Almblad DR-imut taama oqarpoq. Угрозу, ну, чё это, сидят там за кордоном. Ruslandimi præsidenti Vladimir Putin Ruslandimi nunap inoqqaavisa najugaannut Chukotkamut aamma naggueqatitta nunaannut tikeraangaarpoq. Tamanna pivoq Ruslandimi præsidentimut qinersinissamut qaammatit marluinnanngortullu. Putinip tikeraarnermini naatitsivik ukioq naallugu atorneqarsinnaasoq pulaagaanut ilaavoq. Russit sakkutuuinik Ukrainemi sorsuttunik nammineq kajumissutsiminnik ikiuisunut nittartakkatigut qunusaarisoqartarnera eqqaaneqarmat taama oqaaseqartunut Putin ima akissuteqarpoq. Оказалось, что их зависимость от нас больше, чем наша от них. Taakkuninnga allaaserisaqartartut nunanit allaniipput. Ilaatigoorlutillu nassiussuisunit automatiskiusunit nassiussorneqartarlutik. Qunutinngilaatigut nammineerlutillu imminnut eqqarsaatiginiarlik. Sutorusunnerlutik, suut atisaarusunnerlugit, nerisassatik qanoq akilissanerlugit. Sunilluunniit angallateqarusunnerlutik nammineq eqqarsaatiginiarlissuk. Europami nunat siuttuusut aningaasaqarniarnikkut pikkunartorsiorput, uagulli siuariartorpugut. Taakkua kinguariartortut. Kinap avannaani Mongoliap qiterpasissuani issinnera eqqumiitsuliortup atorluarpaa. Kuussuarmi sikusimasoq uumasunik assigiinngitsunik ilusilersuiffigaa. Eqqumiitsuliortup Qin Yangdongip ilusilersugai nuannarineqarlutik inoqatinut attaveqatigiittarfinni siammarterneqangaatsiarsimasut AP-p allaaseraa. Januaarioqaammat ukiorisilluni qiianakujuttoq sungiusimavarput. Tasiilamili ullut pingajussaat siallerpoq Qeqertarsuarmilu allaat 9,2-mi kialluni. Qaanaamili issinneruvoq. Aajuna Tasiilap aqqusernga ulluni pingasuni siallernermini aputaarulluinnalerlunilu sermiinnaasoq. Kitaanukariarutta Qeqertarsuarmi DMI-p silasiorfia naapertorlugu ullaaq arfineq-marlunngulersoq kiannerpaagami 9,2-nik kiappoq. Massakkut anorlilaarpoq kisianni nillernani kialaarsuaq. Avanersuarmili issittukasiuvoq. Sila unerisimavaa ullumi. Nillilaarlunilu qiianalaarluta soorunami. Kisianni inunnut allanut qiianartorujussuuvoq uannut ajunngilaq. Ukiup taamaalinerani ukiorissilluni oqorsarluarfissaagaluartoq Qeqertarsuarmiit Tasiilamiillu oqaloqatigisatta siallernera kianneralu tupigusuutigaat. Nalinginnaasuunngilaq taanna misigartiat ukiut tuttiittut, ukiut kisiat taanna pajaarami siorput. Kisianni tamatta suli annertusiartorpoq nunaannera apuleqannginnera. Ullaaq nilluni eqqumiilliornalaarpoq soorlu. Annerusumik manna oqorsarujussuartariaqarsimanngikkaluarluni kisianni ila ukiumut ukiorsiutigut atorlugit anillunga kiak eqqumiik. Naak Tasiilami Qeqertarsuarmilu kiassioraluaqisut Avanersuarmi 23 tikillugit issimmat salaffissaanngilaq. Anilaarlunilu nillernera malunnarsisarluni assorujuk. Qiianartorujussuulluni soorlu. Anorlilaaleraanga ima ilanngullugu taanna nillernerusarluni. Tasiilamilu apinissaa qilanaarineqarpoq. Eqqumiippoq oqarsinnaanngilara airport silanammi aaqqissuuttummami. Ulaqqinarsiinnarpoq apinissaa. Qeqertarsuarmili kialaarnera iluarusuutigaat. Suu, ilua soorlu ila ukiukkut oqorsarujussuartuaannaavittariaqartarluni taava taamaanngilaarsinnaalluni alutoq nuanneq. Novembarimi decembarimilu Qaanaami sila unerisimasimanngilaq, kissattarniarlunilu sikuertarsimavoq, maannalu qiianarnerulersimavoq. Naa, taamaali qiianarpoq soorunami januaarip ingerlanera suli. Taanna kiatsingajakkaluartoq malunnartumik kisianni nillerteqqikkami. Allamik naalagaqanngilaq, silarsuaq kisimi naalagaavoq. Najukkanni silap qanoq innissaa erniinnaq saqqummiunneqassaaq. Tassalu nutaarsiassat tamaanga naavagut, aqagu nutaarsiasseeqqissaagut, unnussiorluarisi.